Киевский режим стал катализатором международного терроризма. Преступники со всего мира пользуются инфраструктурой киевского режима для достижения своих преступных целей. Так, вам не почулося. Ті, хто окуповують, знищують, катують і вбивають, називають терористами тих, хто боронить і захищає своє. Тобто, якщо називати речі своїми іменами, то рупори Кремля продовжують балансувати на межі абсурду і тягнути Ерефію слідом за російським кораблем. Тим часом росіяни як бачите, на болотах стабільно нікчемно. Про це і поговоримо. Тож вітаю і дякую, що дивитеся. Я Інна Набока, це проєкт «Зна постукали». І попри те, що тиждень у нас розпочався новий, у Кремлі все стабільно і продовжують рупори пробивати днище своїми цинічними і нікчемними заявами. Тому я вкотре зібрала для вас добірку найсвіжіших висловлювань, якими пропагандисти тільки й те роблять, що підтверджують тезу, що правда і росіяни – речі несумісні. Бо вони брешуть і спотворюють правду. І ось вам яскраве тому підтвердження. Детей нужно защитить и от этого вида преступлений, которые в отношениях них развернул киевский режим. В итоге киевский режим стал катализатором международного терроризма. Преступники со всего мира пользуются инфраструктурой киевского режима для достижения своих преступных целей. Уважаемые коллеги, что мы в заключение хотим предложить? В итоговый доклад включить предложение для профильных структур, в том числе Генеральной прокуратуры, официально инициировать признание структур киевского режима террористическими организациями. Уважаемые коллеги, я благодарю за внимание. Як чуєте, терористи і вбивці, тобто ті, кого зневажає весь цивілізований світ, чомусь вирішили, що той самий світ буде реагувати на такі заяви. Вам, до речі, як? Що скажете з цього приводу? Напишіть у коментарях. Ба більше, зараз покажу вам ще одну заяву, яка лунає з вуст людей, які насправді втратили все людяне, але продовжують звинувачувати у цинічних злочинах нас та Збройні Сили України. Получу сведения о 46 случаях использования украинских военнослужащих в военных целях, помещениях детских садов, школ, гимназий. Но они продолжают это делать, в общем-то, без зазрения совести. Ось так от. Та висновок тут лише один. Риторика пропагандистів не змінюється. І вони не збираються зупинятися. Ці циніки, які вбивають українських дітей, обстрілюючи навчальні заклади, щоб виправдати це, тепер, як чуєте, несуть ось таку ахінею. Та, як на мене, усе це працює виключно на внутрішню аудиторію. Тобто, таким чином путіністи можуть промивати мізки хіба що жителям боліт. Бо ми та всі, хто підтримують Україну, добре знають, хто справжні терористи. Тож, поїхали далі. Бо між цинічними та брехливими заявами пропагандисти хоч і завуальовано, але час від часу таки розповідають і про те, що насправді відбувається на болотах. Так, приміром, Симоньян, намагаючись корчити себе борця за справедливість, розповіла про проблеми на болотах. І не тому, що її це турбує, а тому, що це вигідно Кремлю. Бо, нагадую, без відома бункерного диктатора просто так на Москві такі заяви не лунають. Ми по-прежнему бачимо багато несправедливості в тому, як устроєно наше суспільство, ми самі, по відношенню к армійським, к людям в погонах. В першу чергу армії. В першу чергу, чому? Тому що зараз йде СВО. Люди проливають кров, люди кладуть на алтарь нашей Родины, на алтарь русского мира, своей жизни и судьбы своей семьи. Поэтому, в первую очередь, мы говорим о них. Я встречаюсь сейчас, не так, конечно, безусловно, как ты, но довольно часто встречаюсь с офицерами, с героями России. Первое, на что они обращают внимание, когда мы заканчиваем обсуждать, собственно, вопросы военные, как там в поле, как на фронтах, они постоянно говорят об одной и той же несправедливости. И не далее, как вчера, мне звонил один наш общий коллега, который не раз был в твоей студии, говорит, я вот пью чай с няней, а у няни, ну, няня его детей, а у няни сын кадровый офицер. И вот он говорит то же самое. Как же так, что кадровые офицеры на фронте получают меньше, чем только что пришедший контрактник и мобилизованный? Но это же несправедливо, неправильно. Несправедливо, неправильно. Надо наводить в этом порядок. Конечно, надо наводить в этом порядок. И это касается не только армии, а вообще всей нашей страны. Мы много раз уже говорили в этой студии о том, что нам надо, вот сейчас Леонид меня поймет, как коммунист, Нам надо справедливизировать распределение доходов и расходов в стране. Тож знаєте, чому на росіянському телебаченні почали зараз про це активно говорити? Бо у них таки є проблеми з мобілізацією. І насправді не так багато бажаючих долучатися до армії окупантів, щоб загинути на війні. Тому пропагандисти стали розповідати про те, що треба більше дбати про військових. Звісно, як завжди, годуючи росіян обіцянками. Ну, щоб підкупити цими заявами тих, хто потенційно таки може стати частиною російської армії. Та й це ще не все. Бо Симоньян навіть про жінок згадала. Як вам ось це? Вона сказала, що якщо хочете жити красиво, відправляйте своїх чоловіків в армію. І буде вам щастя. І, до речі, баранина, відпочинок і красиве, розкішне життя. Чому генерал не може отримати мільйон? Почему может какой-нибудь там вице-президент какой-нибудь госкомпании или какой-нибудь там конторы получать 10 миллионов, а генерал, который жизнь положил на защиту своей родины, не может получать миллион? Но ведь на это денег у страны не хватит, мне говорят. Ну как же не хватит? На вице-президентов хватит? Их не меньше, чем генералов, всяких начальников отделов с огромными зарплатами. Я об этом и говорю. То есть людей с немыслимыми огромными зарплатами... Ну что это такое, 1800? Ну что это такое? Это точно не меньше, чем людей, получающих значительно больше, чем миллион. Разнообразных вице-президентов разных компаний. Я про это говорю, да. Всегда в нашей истории, что в Царской империи, что в Советском Союзе, который был коммунистическим и, в общем, скажем так, скептически относился, в принципе, к вопросам личного обогащения, да? Но всегда и там люди в погонах, генералы, люди высоких воинских званий, неважно в каком подразделении, в армии или нет. Это была элита общества не только с точки зрения их морального, нравственного статуса, но и с финансовой точки зрения. Это были люди, которые были обеспечены, ну уж точно не хуже, а лучше, чем другие. Помните, чтобы стать женой генерала, нужно выйти замуж за лейтенанта. Ну, это ж хотели стать женой генерала, потому что ты понимаешь, что жена генерала, это, в общем... Ну, что-то такое состоялось в жизни со всех точек зрения. И отдыхать может, где хочет, и одеваться красиво, и не думать, что вот пойти там в пятерочку или в магнит, и сегодня купить и там кефирчику или курочку, да, а вот уже на баранинку, условно говоря, не хватит. Так не должно быть. Як думаєте, спрацює ось все це, вся ця словесна діарея? Тобто, чи вдасться таким чином пропагандистам переконати росіян долучатися до армії вбивць? Бо, от, приміром, героїнь наступного відео рупори Кремля таки змогли переконати. Принаймні в тому, що це Захід винен у розпочатій ними ж війні. Тож у них тепер підгорає через те, що Велика Британія вкотре надала Україні військову допомогу. А до нового пакету увійшли ракети для протиповітряної оборони, боєприпаси та дрони. Тож росіяни вирішили помститися. Куди ви пішли? Ну, підскажу, і пора прекращать Великобритании дипломатические отношения. Сколько можно терпеть? Потому что они уже обратили вообще. Сколько можно терпеть? Нужны деньги для поездки. Вот вам, вот вам. Подожди, подожди, не топтать. Подожди, подожди. Послушал, Москву там фигать будет. Москве надо топтать. Москве передают посольство. Они крови наши хотят. Давайте зовем. У меня сын работает на бойне, мы оттуда бычьей крови придем. На 40 и даже на по-другому никак с ними нельзя. Вот деньги нам надо, да, на дорогу. І поки ці пацієнти психлікарні з Краснодара збираються штурмом брати посольство Великої Британії, розкажу вам, чому ж у них так рве дах. Так от, міністр оборони Великої Британії Грант Шапс 19 травня повідомив, що Велика Британія надала Україні понад 1 мільйон різноманітних боєприпасів. А ще 80 ракет для систем ППО, 20 автомобілів амфібій, а також 20 систем розмінування, 4 тисячі одиниць військового спорядження, 30 палет із запчастинами, а також безпілотники дальньої дії. І найголовніше, Велика Британія була першою країною, яка дозволила використовувати Україні свої ракети для ударів по Криму. Не пытались западные спонсоры Киева представить свою помощь как вклад в самооборону Украины для любого незаангажированного незаангажированного, да и просто думающего человека очевидно, что без их вредоносного вмешательства конфликт давно бы уже закончился, а точнее сказать, никогда бы не начался. Ведь Россия и Украина братские народы, таковыми они и останутся и после того, как прекратит свое существование марионеточный киевский режим. Не случайно миллионы украинцев сбежали от него именно в Россию и чувствуют себя в нашей стране в полной безопасности. Пока еще пребывает в иллюзии о том, что могут руками украинцев нанести России поражение на поле боя. В этом они, разумеется, ошибаются, что российская армия как раз и доказывает на поле боя. Надеюсь, что все вы понимаете, что без устранения первопричины украинского конфликта прочного мира обеспечить не удастся. Кроме того, военным экспертам очевидно, что нет такого супероружия, которое Запад может передать Украине и которое может переломить крайне негативные для ВСУ тенденции на поле боя. Правда же состоит в том, что с 2014 года Вашингтон и его союзники завели в лице Украины подопытную морскую свинку и поставили перед собой задачу вырастить из нее что-то такое, что досаждало бы России, а в идеале мешало бы нашему развитию. Однако главным элементом трансформации этой свинки стала накачка Украины оружием под прикрытием Минских соглашений и промывки ей мозгов в русофобском, националистическом. В этом американские власти сотоварищи действительно преуспели. Свинка действительно выросла агрессивной и безбашенной. Но как бы ни старались западные кукловоды, другого более мощного животного из подопытной свинки вырастить нельзя. И как только они почувствовали, что этот подопытный кролик сделал все, что мог, они его попросту списали. И сейчас их задача заработать над подопытным побольше денег, утилизировать как можно больше старых вооружений и испытать как можно больше новых. От, колеги, горька правда того, що зараз відбувається з Україною. Але навіть це ще не все, бо далі на болотах звучали і такі заяви. Давайте послухаємо. Читаю всі ті хуторські телеграм-канали, там же ж є чати. Коли вже русські, говорить, нас прийдуть, освободять внезапно. Крові-то було гораздо більше, во-первых, і во-вторых, стало дуже швидко понятно, що та цель, яка заявлена, вона нереалізуема. Я имею в виду границы 91-го года. Потому что расчет-то был на что? Вот мы сейчас соберемся, Запад накачивает нас оружием, женщинами и ромом, и мы с криками на абордаж несемся в этот пресловутый контрнаступ. В ближайшие там 2-3 дня сейчас как из клаки польются рыдания по поводу того, что все проиграно, и что последняя надежда – это старый рыцарский замок в предместьях Львова. Причем о его существовании они доподлинно не знают, но они помнят этот сюжет из советского кинематографа, где вроде по преданию был синтез немцев и значит, доблестные чекисты оттуда выкуривали в результате спецоперации. Вот это сейчас все последует. Сейчас на этом замок уже у поляків документи є, що це їх, розумієш, що це наше. Та ми ж то з вами знаємо, що і такі слова пропагандистів курам насміх, тож продовжуємо своє робити, а це боротися з окупантами. І, звісно, з ворожою пропагандою. Тож, хто знову постукає з дна на болотах, розповім у наступному випуску. І не забувайте, з вами була я, Інна Набок. Дякую, що дивитеся і, звісно, за зворотній зв'язок. Усі коментарі під випусками бачу і читаю. Тож бережіть себе, бережіть Україну. І побачимось!